Hvað með? Hvað með hvað? Æ, ég var með einhverja hugmynd, en ég ætla ekki að segja það. Nú, hvað er ekki góð við það? Æ, ég var að hugsa svona töflur sem maður nota til að hreinsa heita pota. Já, svona klórtöflur? Já, að það passa ekki. Nei, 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 það gerir það ekki. Nei, það gerir það ekki. Veistu ekkert hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF.